Shiga n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 April shata 24 ya shana, kap shata, ra ta, shata si 6 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa sa na re. Myen hpyen gumshem dap gaw KIA masat 26 dap dung ginra Nawng Lut ginwang de SNA Pyithu Sit hte pawng hpawm nna, htu shatup hpyen kasu shang wa ai majaw, April shata 24 ya jahpawt, hkying 8 AM aten daram hta, gasat gala majan byin ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. April shata 22 ya shani kaw na shata htum du hkra, gan gap hkat jahkring na lam ndau da ai Myen hpyen gumshem dap gaw, Jinghpaw mung ginra de shani shagu hpyen kasu hkawm ai sha n-ga, hpyen nbungli ni hte bawm gap gasat ai majaw, mung shawa ni hkra hkala si sum ai lam ni nga ai re hte, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam ni mung nga sai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Hpakan ginra de Nawng Lut ginra hku hpyen man langai, Lawa Namya maga hku na hpyen man langai, hpyen man lahkawng hpaw nna, hpyen n-gun kaba hte lagaw lam hku mung, ganghkau hku na mung, laja lana htim gasat nga ai majaw, dai ginra na mung mare masha ni ya aten shim lum ai shara de hprawng koi yen nga ai lam sagawn chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata, jai gumhpraw jahpan jarang wunkat yu hpawng lamang hpe, April shata 24 ya jahpawt, hkying 7 AM aten hta ginwang ginjaw sutgan dap Kawknu kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta wunkat yu la sai jawng ma ni hpe ja gumhpraw ngu ai gade ram ahkyak ai lam, hpaji gade chye ai rai tim, ja gumhpraw n chye tam nna jahpan jarang n chye ai rai yang, kaman lila sha re lam, ja gumhpraw hparan hpareng hpaji n chye ai wa gaw, sutgan ja gumhpraw gade tam ai rai tim, sut su wa na n re lam hte, magam bungli galaw sa wa ai ten hta mung, mungdan a ntsa, ja gumhpraw a ntsa sadi dung kangka ra ai, myit hpraw san seng ai hte jahpan jarang kungkyang ra ai lam ni hpe, Uru ginwang ginjaw komiti amu madu, Lat Du Up Jum, Du Kaba Hkang Da Brang Shawng kaw nna, hpaji jaw mungga tsun ai re. Ja gumhpraw jum, jahpan jarang jum ai gaw, kangka ra ai, sadi dung ra. Nang hpe kam na, ja gumhpraw mung ap da sai, jahpan jarang ap da sai. Nang sadi n dung na, hpawng, hprawn mat wa, dai baw mung n mai ai, nang na prat, dai hte sha, prat tup lu sha na i, sadi dung ra, dai majaw gaw, mungdan a ntsa mung sadi dung ra, ja gumhpraw a ntsa, bungli a ntsa sadi dung ra ai, kangka ra. Ndai hte masum, nanhte grai hkrak ai. Langai, jahpan jarang kungkyang ra ai, lahkawng myit hpraw san seng ra, masum, kangka sadi dung ra, nanhte ndai hpe, goi mung, myit hta, bawnu hta, bang ga mu. Rai yang, nang lani hte lani, galu kaba wa na re, akawng kalak kaw na, akawng officer, drawing officer, galu kaba wa na re. Magam bungli galaw sa wa ai ten hta, ntsa tsang kaw na matsun madun ai bungli ni hpe myit hpraw san seng ai hte myit dinghpring kangka ai hku nna, ja gumhpraw ni hpe hparan hpareng sa wa na matu mung, Uru ginwang ginjaw sutgan dap ningtau matsun du, Du Up Lu-u Yaw Sau kaw nna wunkat yu jawng ma ni hpe num htet ga tsun ai re. Du wa ai hte rau anhte myit rum ni, anhte a ntsa tsa pawn ni kaw na matsun madun ai magam bungli ni hta mung, kangka hte galaw sa wa ga ngu htet sana mayu ai. Shaning ngu na htai, mungdan asuya a ja gumhpraw tek jum lang sa wa ai hta e, myit hpraw san seng ai hte, anhte a myit dinghpring kangka ai hte shadi shahka let e, anhte mungdan a asuya ja gumhpraw ni hpe lang sa wa ai shaloi, anhte myit dinghpring ra ai, i kangka ra ai, shadi dung ra ai lam ni hpe mung tsun dat lu hku re ai. Jai gumhpraw jahpan jarang wunkat hta ninggawn mung masa lam, jahpan jarang outline akawng hte seng ai hpaji ni hpe nhtoi 30 ya tup sharin ya sai re. Wunkat jawng ma yawng marai 88 sharin ngut kre la lu sai hte, ningtawn ai jawng ma ni hpe kumhpa shagrau sha-a ai lam hte, matut nna hpaw sharin sa wa na masing ni mung naw nga ai lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 daptung, masat 26 daptung, masat 44 daptung ginra ni hpe April shata htum hkra gap hkat jahkring nhtoi ndau da ai Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, nbungli hte matut manoi bawm wa gap gasat ai lam ni nga ai re hpe ginra masha ni tsun shana wa ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn April shata 24 ya shani hkying 10 manit 42 AM aten daram hta, Tada U kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli lahkawng hte Nawng Lut ginwang Tungpyin mare, Sanun Kung mare, Inta mare ni hta bawm mali lang wa gap gasat ai majaw mung shawa langai hkra hkala hkrum nna, dum nta ni hten za hkrum mat ai lam nga ai re. April shata 24 ya jahpawt Kam Ai byuha kawng na Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, Ma-u Pyin mare maga man shayawng nna sanat kaba masat lang gap gasat ai majaw, dai ginra hkan na mung mare masha ni gaw tinang shimlum dum ai shara de hprawng koi yen shanu nga ai lam matut sagawn chye lu ai. April shata 22 ya shani hta mung Nawng Lut ginwang kata nbungli mali hte bawm masat lang wa gap gasat ai majaw, asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni nga lai wa sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Lawa mare kawn Hpakan sa wa lam, lagaw lam hku na mung hpyen n-gun kaba hte hpyen kasu shang wa ai majaw, dai ginra hta nga ai mung mare masha ni majan laja wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn April shata 24 ya shani kaw nna Hpakan lung wa yu wa lam hpe gan pat da ai hte, Kam Ai ginwang Ma-u Pyin mare na mung mare masha ni sha n-ga, Nam Ya hkan na mung mare masha ni mung majan laja wa na hpe hkrit tsang ai majaw, hpyen hprawng koi yen na matu hkyen shajin nga ai lam, sai ang ai salang ni tsun dan ai hpe shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.